Henri Laupmaad teatakse peamiselt tehnoloogiaettevõtjana, kes on käivitanud loovprojektide toetuskeskkonna Hooandja ning ettevõtjaid ja investoreid ühendava ühisrahastusplatvormi Fundwise. Ühtlasi on ta prügikoristuskampaania Teemäära ja Teedeks Tallinn üks asutajatest, veel Eestimaa Looduse Fondi nõukogu liige ning hetkel vist veel ka Vabariigi presidendi mõttekoja liige. Ja hoiab end aktiivselt kursis uute majandusmudelite ja jagamismajanduse arenguga. Palun. Nii, rõõm teid näha. Et võib-olla teeks kõigepealt ühe osalusdemokraatia eksperimendi, et näidake kättega, et kes tahaks kõne eesti keeles. Who would like to hear the speech in English? And who couldn't care less? Okei, paistab siiski, et võidab eesti keel. Et võib-olla oleks natuke jabur inglise keeles rääkida, kui 90% inimestest on eesti keelsed. Et ühesõnaga, mul on hea meel, et see Transition Towni või siis siirde linnade ettekanne oli siin ees. Sellepärast, et ma tahan natuke neist ka rääkida, aga võib-olla üks, mis siit välja ei tulnud, oli see, et mis asi see siirde linn või Transition Town on ja mis nad seda teevad. On see, et transition sõna, siis nagu üleminek, tähendab antud juhul üleminekut siis nafta ja sellise fossiilkütuse rikka extractive majanduselt üle siis rohkem kohalikule, rohkem stabiilsemale, rohkem siis keskkonda säästvale majandusele. Aga ühesõnaga ma läheks siis kiiresti üle selle jagamismajanduse teema juurde, mida mult paluti rääkida. Ühesõnaga, miks on selline asi nagu jagamismajandus praegu tekkinud, ehk siis sharing economy nagu ingliskeelest nimetatakse, on hulk trende, mis praegu aktiveeruvad või õigemini on üha rohkem jõudu kogund. Võib-olla kõige nagu nähtavam või kõige lihtsam nendest on üldine võrgustumine infoühiskonna areng, mis on hästi kiire olnud. Et selle juurde võib sobib üks väike illustratsioon teemal inimeste arv internetis, mis on Oxford Internet Instituudi tehtud. See oli küll päris värske, et praegu läheneb see inimeste arv internetis umbes 3 miljardile. Ja näiteks aastal 92, kui Eesti esimese interneti lingi sai, oli seda umbes paar miljonit. Ja siis see proportsioonid, mis seal näha, on näiteks hästi üles paisunud Hiina ja siis ja see hästi peenike triip, mis seal peal on Venema, on näitab põhimõtteliselt rahvastiku, siis ühtepidi rahvastiku tihedust ja teistpidi võrgu ligipääsu. Et see on siis miljonit inimest internetis, see on see proportsioon. Aga mis see on võimalikus teinud, on päris palju, sellepärast, et enamus tehnoloogiat ei mõjuta mitte sel hetkel, kui ta välja mõeldakse, kui ta tekib, on näiteks internet selgombel või suurel osa selgombel oli olemas 25 aastat tagasi, vaid ta muutub oluliseks alles sel hetkel või ühiskondlikult oluliseks, kui ta on juba piisavalt levinud ja tavaliseks muutunud. Siis teine trend või teine oluline asi, mis praegu on siis keskkonna probleemide trend. Et ütleme, klassikeline report sel teemal oli 70. aastal Limits of Growth, ehk siis kasvupiirid, mida siis MIT-s tegid paar teadlast. Kõige tuntum neist on Ella Meadows ja Dennis Meadows. Ja siis, mis nad projitseerisid, siis nad projitseerisid põhimõtteliselt, mis juhtub kuni aastani 2100, kui me jätkame sama trendi siis energiakasutuse, ressursikasutuse ja populatsiooni kasvuga. Põhimõtteliselt, mis järjelisele jõudsid, on see, et see ei ole mitte kuidagi jätkusuutlik ja põhimõtteliselt kui me täpselt samamoodi jätkame, siis ootab meid suhteliselt terav crash 21. sajandil. Ja no siin siis see pilt, mis siin on, näitab põhimõtteliselt seda sama asja nagu analüüsitud, siis pärast 2000 aastat hiljem, siis põhimõtteliselt kõik trendid on jätkunud peaaegu samal kursil, nagu nad algselt prediktisid. Et tegelikult mingit kursimuutust või parandust ei ole toimunud. Ja no see tähendab seda, et meil on tegelikult umbes 20-30 aastat aega, eeldades, et me usume seda graafi, no võib-olla see tähendab, et meil on, ei pruugi nii täpne olla, võib-olla meil on rohkem aega. Aga me tähendab, et me peame mingi väga radikaalse muudatuse oma ühiskonnas tegema. Ja no see üks loomulikult osa on sellest tarbimine, siis massiivne ressursikasutus, seal olgas energia. Ja siis kolmas on selline üldine suhtumise nihe, mis on võib-olla ka teatud määral siis nii-öelda respons või siis inimkonna nii-öelda immuunreaktsioon sellele probleemile on üha suurem siis koostöö kasv, üha suurem vajadus või tahtmine läbipaistuse järgi, üha rohkem ühisloomismudelite levik. Ja seda toetab ka omalt poolt siis sama tehnoloogia ja info levitamise kasv. Siis taaskasutuse kasv, mis on siis vastus nii-öelda sellele ületarvimisele ja samuti eksperimenteerimise valmidus uute mudelitega.
see võib olla üks klassikaline, jah, ja siis võib olla natuke terminoloogias ka, et eesti keeles on nüüd suhteliselt värskelt kasutusele tulnud, on selline asja nagu B2B, ehk siis peer-to-peer networking, ehk siis eesti keelde me oleme seda võrdvõrk või võrdne võrdsega võrgustumine tõlkinud. Ma ei tea, kui keegi suudab parema termini pakkuda, siis on tere tulnud. Teine on siis sharing economy, ehk jagamismajandus, mille alla võib-olla kõige klassikalisemalt lähevad igasugused couchsurfingust kuni Airbnb-ni tüüpi lahendused, siis collaborative economy, koostumajandus ja siis igasugused avatud avaandmed, avatud lähtekoodiga asjad, open source, open data ja samuti ühisloome asjad ja ühisrahastuse asjad, ehk siis inglise keeles crowdsourcing ja crowdfunding. Et need on siis mõned sellised asjad ja nad osaliselt kattuvad, et ma peaksin mingi diagrammi tegema, et need kuidagi üksega mäppida, aga ma ei ole seda veel teinud, nii et kui kellelgi on sellised tead diagramme, siis eesti keeles siis on tere tulnud seda jagama. Ja siis üks näiteks selle sama ühisloomise näide, üks klassikaline asi on Wiki. Et üks Wiki, isenest Wiki tuli sellest, mis on põhimõtteliselt sõna Hawaiilt, mis tähendab kiire. See oli põhimõtteliselt mõeldud selline mootor, et kuidas kiiresti toimetada mingid asju. Ja no siis üks selle kõige nii-öelda tuntum implementatsioon on Wikipedia, ehk siis kiiresti toimetatav entsüklopeedia, millest praegu on, mille tegemist on osavõtnud juba üle miljon inimese. Ja kus on produseeritud umbes näiteks inglise keeles 5 miljonit artiklit, eesti keeles 150 000 suurusjärgus. Ja see huvitav selle juures on see, et näiteks teadusartiklites tehti võrdlus Encyclopedia Britannica ja Wikipedia vahel, ja vigade arv keskmiselt per artikkel oli sama. Nii et selles mõttes sõltub valdkonnast, loomulikult seal on rohkem nii-öelda controversial või selliseid vaieldavaid teemasid, aga ütleme, teadusartiklid oli nüüd võrreldava kvaliteediga. Siis nagu sama selle Wiki tiimist edasi, milles Wiki House on näiteks üks nii-öelda samasugune avatud lähtekoodiga ehitussüsteem, kus sa saad maja mudeleid alla laadida ja siis nad kohalikus siis CNC, siis lõikepingis välja trükkida ja siis nii-öelda maja kokku panna. Samuti siis inimesed jagavad seal erinevaid versioone endast mudelitest. Ja siis üks võib-olla huvitav või kõrgem tehnoloogiaga asi on siis Open Source Ecology projekt, mille mõte on, et sa saad nii-öelda avatud lähtekoodiga kõik erinevad siis sellised tehnoloogilised asjad, et sa saad umbes teha oma traktori ehitada, võtta alla traktori mudeli ehitada seal ise valmis või siis erinevate ka majade ja muud, põhimõtteliselt nagu selline küla construction kit, nagu selline Lego, aga et sa saad selle kõik avatud lähtekoodi kallademalt. Ja siis võib-olla selline filosoofiliselt üks asi, mis seda on häkkeri eetika, see on and the spirit of information age, siis infoajastu vaim, see on ka eesti keelde tõlgitud, see on Soome Pekka Himanen kirjutatud, see on üks, kes kirjeldab võib-olla natuke selle, kus kogu seda mõtteviis nagu pärit on. See on modernses viisis pärit on, loomulikult igast ühistegemisi ja talguid on läbi aegade tehtud, aga ütleme, selline tehnoloogilise ajastus on see üks altpoint. Et võib-olla kõige esimene siis üks ongi avatud lähtekoodiga tarkvara või vaba tarkvara, mille algatud on Richard Stallman, kes on siin all pildil, ja tema GNU projekt ja siis Free Software Foundation on asutatud 80-ndatel. Nii et ta tuli oma GNU manifestiga oli 85 aastal ja sellest sai alguse kogu vaba tarkvara ja open source liikumine, mille kõige kuulsem võib-olla toode on Unix üks versioon Linux, mille kirjutas Linus Torvalds, vaigemini mille tõi kokku Linus Torvalds Helsingi ülikoolis. Ja siis igasuguseid põnevaid koostööprojekte, mis viimasel ajal tekkinud on, võib-olla see ei ole siin kontekstis huvitav, see on siis ühisloomes teadusprojektid. Näiteks Zooniverse on üks, kus tehakse erinevaid teadusprojekte väga paljud osavõtjatega. Aga siis tulles teemord ühisrahastus, et ühisrahastus on selles mõttes huvitav, mulle selles mõttes huvitav, et kuna ma olen tegelenud sellega, siis HOAND ja Fundwise läbinud viimased 4-5 aastat. Aga sellega on tekinud väga põnevaid, väga spetsiifilisi rakendusi. Näiteks see konkreetne eksperiment nimeline süsteem on teaduse rahastamiseks mõeldud. Et on hästi sellised niši ja valdkonna põhised asju. Nüüd erinevalt näiteks, et kui HOAINDAS on umbes üks 30 erinevat valdkonda, kus projekte tehakse, ja no neid on tehtud praegu juba sellise umbes 20 riigis ja kasutajad on üle 187 riigi, et siis selle seda tüüpi projektidel on see nii-öelda nish, milles nad tegutsevad hästi kitsas. Need toetavad ainult teadusuuringuid põhimõtteliselt.
ja kes siis toetavad , on suur hulk inimesi toetavad põhimõtteliselt , et sul on sadu inimesi , kes panustavad ühe teadusprojekti tegemisse . ja siis on sellised hulk erinevaid ühiskondlikke liikumisi , kes on sellest samast mõtteviisist alguse saanud , on näiteks WeShare , mille keskus on Prantsusmaal , Shareable Ühendriikidest , Creative Commons , mis on võib-olla kõige tuntumad sellised litsentsi asjad , mis on ka põhimõtteliselt vaba lähtekoodiga loomingu jaoks , siis noh , võib-olla Eestis kõige tuntum see Let's Do It World , teeme ära maailmas , et mis on siit levikusse läinud ja nüüd on üle 100 riigi on tiimid , kes püüavad analoogseid aktsioone nende riikides teha , siis prügi siis taaskasutuse propageerimiseks ja prügi , siis konkreetsete prügi koristusaktsioonide tegemiseks . Nii , siis avaandmed on võib-olla üks teemade grupp ka selle all , on siis , siin on näide , on näiteks San Francisco andmebaas , kus on näha siis põhimõtteliselt politsei andmefiidist kõik kuriteod , mida sa saad siis läbi aja vaadata , mis on San Franciscos tehtud , ja sa saad näiteks võtta , et mis , välja võtta näiteks , et viimase kuu jooksul , mis tänavatel on näiteks öösel kuriteod toimunud ja siis selle järgi otsustada näiteks , kust sa koju lähed . Aga ühesõnaga noh , need on lihtsalt mingid nagu sellised väiksed näited erinevatest valdkondadest ja ma arvan , see Transition Town nagu liikumisel on ka üks väga hea näide , keda ma soovitan põhjalikumalt uurida , et nende keskus on või noh , nii-öelda algpunkt on Totnes , siis üks väike linn Devonis , ja siis , aga neid on seda tüüpi nagu gruppe on üle maailma tekkinud päris palju ja nende mudeleid kopeerinud ja proovinud ise mingeid lahendusi välja mõelda , et kuidas asju lokaalsemaks teha , kuidas rohkem kogukondlikumaks ja kuidas noh , näiteks alternatiivrahasid teha , mis on iseenesest üks , ma arvan , Bristol on üks kõige paremaid näiteid , mis mina näinud olen . nii et selles mõttes mul oli väga hea meel , et ta ka siin rääkis . ja siis noh , lühidalt kokkuvõtteks võiks öelda , et William Gibsoni sõnadega , et tulevik on juba siin , aga ei ole veel ühtlaselt jaotunud , ehk siis me näeme neid kõiki mudeleid nagu tükid on üle maailma , aga nad ei ole veel kuidagi koondunud nii tugevalt kokku , et me näeks seda noh , seda tõelist nii-öelda tulemust sellest . et võib-olla see on , tuleb nähtaval alles mingi lähima 10-20 aasta jooksul . olgu , tänud . aga nüüd võiks küsimusi küsida , kui kellelgi on , või siis võin täpsustada midagi , sest see oli küll hästi kiire . jaa , küsime küsimusi , sest Henri peab minema ära , ta paneeli jääda ei saa . Nii , kohe siis . ma annan siit oma . ma panen tähele sellist huvitavat asja , et kõikides valdkondades igal pool , mis teie rääkisite , aga teised enne , on kodanikuühiskond see vedaja . Aga jäätmekäitluses on riik vedaja , vähemalt Eestis . Kuidas te kommenteerite seda erinevust , kas jäätmekäitlus on üks erandlik asi või võiks varsti ka riigid võtta selliste avatud asjade levitamisele või jääb see ainult tõesti kodanikuühiskonna alaks ? Kahjuks peab tunnistama , ma ei ole jäätmekäitluse spetsialist , et ma võin öelda seda , et ma mäletan , et see oli väga kõva vaidlus sellel , kui me seda Eesti teemäärat tegime , et see nõudis päris kõva kätteväänamist , et põhimõtteliselt kõik olid nõus selle tegemisega , peale arvatud jäätmekäitlusfirmad . Ehk siis , et see oli üks kõige nii-öelda suurim takistus , mille me pidime ületama , et saada see Eesti teemäära 2008 ära tehtud . Aga jah , ma ei ole kahjuks selle ala spetsialist , et öelda , kas see on kuidagi väga spetsiifiline . ma arvan , et see on pigem nagu sellise linnahaldustaseme küsimus või noh , ütleme väiksema regiooni ja linnahaldustaseme küsimus , et kui me suudame nagu linna rohkem kodanikuühiskonnale avatuks või iseorganiseeruvaks teha , siis tõenäoliselt me suudame ka jäätmekäitluse . Aga ma arvan , et selleks on veel noh , ühesõnaga 10 muud sammu , mis tuleb enne seda teha . ma lühidalt kommenteeriks , et tegelikult see Teeme Ära 2008 , seal ju noh , rahastamise mõttes ikka suure osa maksis riik kinni . KIK maksis jah , kinni näiteks . no eri allikates , Keskkonnaministeerium maksis ka otse ilma KIK-ita , eks ole , ja ühesõnaga me ei saa öelda , et see on lõplikult lõpetatud juriidiliselt , et see on päris naljakas asi muidugi . ja selle tõttu ma väga loodan , et kui nüüd tuleb see järgmise 2018 , et see saab natuke ettevalmistatud teistmoodi , kui seal oli . aga mida ma tahtsin öelda võib-olla selle küsimuse kontekstis on see , et tõepoolest on iseenesest huvitav , et Eestis on hästi palju tegelikult neid valitsusväliseid organisatsioone ehk neid NGO-sid keskkonnaalal . aga kui ma nüüd vaatan nagu jäätmekäitluse poole pealt , siis no kahtlemata on mõned , kes seal huvi näitavad , midagi ütlevad , aga ma ütleks seda üldisena , et tegelikult see ei ole väga süstemaatiline ja sageli ka see ei ole väga sügavuti minev , äkki isegi mitte pädev .
Ja üllatav tulemus on see, et praegu näiteks nüüd, kui me tulime välja selle kilekottide vähendamise eelnõuna, no ma saan öelda, et oma praktikas umbes siis 15 aasta kohta esimest korda me näeme midagi sellist, kus on valitsusväline organisatsioon, kes ütleb, et liiga lahja. Ehk siis, et neil on nagu radikaalsem plaan. Ja nad tulevad ja kaitsevad seda, et siiamaani on need valitsusvälised organisatsioonid no, suhtkord kuss ja üksta puha, millega nüüd teda riik välja tuleb, me kohtame siis mis iganes teiste gruppide vastuseisu stiilis, et liiga radikaalne ta tulluks läinud stiilis. Et tegelikult nagu ongi see, et ma arvan, et aeg on küps, et tegelikult tõepoolest valitsusvälised organisatsioonid, kodanikeühendused peaksid märgatavalt rohkem võib-olla panustama sellesse mõtlema kaasa. See on väga passiivne koht praegu hetkel lihtsalt, ei pakku huvi. Ja see on üks asi kindlasti, mida ma isegi ütleks niimoodi, et täna tegelikult võib öelda, et eristab Eestit nüüd teda muust sellises vanast Euroopast tegelikult. Kas küsimus tuleb ka? Või see on ainult kommentaar? See oli kommentaar küsimus. Okei, okay, selle, ma ütleks selle su esimese pointi täienduseks, et 2008 see aktsioon, üks oli see muidugi, et see oli suhteliselt kiire, et meil oli 7 kuud aega, eks sellest ideest nii-öelda lahendusen ja meil oli vaja no, päris mitu asja ära teha. Aga see, selles mõttes see päris pädev ei ole, et riigi rahastatud oli see, et me saime umbes 500 firmat, kes tulid kaasa sellega, kes rahastasid osa asju ja tegid ise, panustasid oma ressurssidega. Et lisaks sellele, loomulikult me otsisime kõik fondid ja asjad läbi, kust oleks võimalik raha saada, et neid osi ära teha. Seal hulgas siis KIK ja riigikantselei ja muud asjad. Aga ütleme, valdav osa sellest tuli ikkagi sellest nii-öelda vabatahtlikust panusest ja nendest firmadest, kes sinna kontributeerisid. Ma siiga lihtsalt täpsustaks, et kahtlemata me seal see kahtus alla, seal oli paljud firmad on siit autosid ja transporti ja töökindad ja kohvi ja saia, mida kõike puha. Ma pean silmas nüüd seda jäätmekäitluse poolt, sest et seal oli toona oli väga suur ettekujutus kirjavahetus oli, kus paluti keskkonnaministrit, et keskkonnaminister tühistaks selle aktsiooni käigus kogutud prügile näiteks saastetasu, kui see prügilale läheb on ju. No paraku siuke asi oli seaduse järgi üldse võimalik. Ja selle tõttu enamus jäätmekäitlejad ütlesid, et me saame võib-olla selle veo osas aidata, aga kui läheb tegeliku jäätmekäitluse poole, siis on tegelikult kulud nagu nad on. Ja need kulud jäid nüüd RMK maksis riigimässast kogutud, KIKi kaudu maksti antitoetust ELF-ile ja keskkonnaministeerium tegi hanked ja võttis kaks firmat, või tähendab tegelikult ühe firma, kellega me saime ikka niimoodi mööda pükse, et see asi läks riigikohtuni. Me maksime mitme asjast mitu korda, eks ole. Seda ma pean silmas. Reaalne jäätmekäitlus tegelikult. Ja seda küll. Ja kusjuures see oli veel see teema ka, et selle üle käis arutelud, kelle maapealt koguti, eks ole. Ja siis oli üks selline suur väide oli see, et aga peamiselt riigi maapealt koguti, et järelikult pidigi riik maksma. Tegelikult ausalt öeldes oli algus peale selge, seda ma olen ise nüüd et teie poolsed inimestega ka rääkinud ja on seda ka kinnitatud, et tegelikult üle poole prügist koguti era maade pealt. Et kui nagu juriidselt vaadata, siis noh, see oli era maa valdajate kohustus, aga maksti kinni riigi poolt. Kuigi ausalt öeldes pean tunnistama, et minu jaoks selle teema ära juures olulisem oli see nagu ühiskondliku aktiveerimise aspekt ja inimeste kokkutulek ja koos millegi tegemise aspekt, kui see hilisem jäätmekäitluse aspekt, kuigi see oli tõesti sellega oli probleem, ma tean. Ja noh, sõnaga, ma arvan, see efekt pigem oli ühiskondliku siuke sotsiaalse kodaniku ühiskonna aktiveerimise efekt oli see põhiline. Ja see oli ka põhiline, mida me tahtsime sellega teha. Kas siin natukene nüüd ongi see sama kommunikatsiooni küsimus, millele Kaidi nagu ennist viitas oma ettekandes. Tahad sa öelda midagi? Jaa, kindlasti ütlen ma sinu kommentaarile, et see on see küsimus kommunikatsiooni koostöö ja uute kommunikatsiooni ja koostöö viiside leidmise küsimus. Aga ma tegelikult tahtsin kommenteerida, siin tuli üks kommentaar, et Eesti kodanikuühiskond on vist just seoses jäätmekäitlusega passiivne ja ei võta osa sellest arutelust ka riiklike struktuuride ja nende ettevõtetega. Et kas, mis on sinu kogemus, et kas sina näed, et Eesti kodanikuühiskond on suhteliselt passiivne võrdluses teiste näiteks Euroopa riikidega? Pigem mitte, ma arvan, et sõltub valdkonnast muidugi, aga selle ma arvan, põhivahe, ma pean vist mikrile piiselt läheda, et põhivahe on selles, et Eestis ei ole see kuidagi riik ja NGO või riik ja mis iganes seda seina nii-öelda vahele tulnud, et pigem vanas Euroopas ma olen rohkem seda, et riik on mingi teine asi ja kodanikuühiskond on mingi eraldi asi ja riik on mingi tavaliselt mingi kuri vastane ka lisaks sellele. Aga Eestis on noh, võib-olla selles, et me oleme väiksem ühiskond ja inimesed on rohkem seotud ja pluss me oleme suhteliselt värske ühiskond sellises mudelis, nagu praegu oleme, et see neid seine seal vahel nii tugevalt ei ole, et pigem inimesed arvavad, et saab koos teha ja saab ikka leida mõne inimese, kellega saab läbi rääkida nüüd, et mitte et selles mõttes ma arvan, et pigem mingid asjad oleme aktiivsemad kui vana Euroopa riigid.
Veel üks küsimus. Sa jääd nüüd küll hiljaks sinna Tallinnasse vist, aga maksame su trahvi pärast. Lühike kommentaar paluks, et kuidas edeneb meie ühisraha, ühisrahastuse tulevik või mida sa seal näed? See on täiesti lai küsimus, sellepärast, et ühisrahast sise on hästi lai valdkond, ainuüks Eestis on kuus sellist suuremat asja, mis ise klassifitseerides ühisrahastuse alla. Ütleme, ühes servas on selline hooainde, võib-olla see armastan aidata tüüpi platvormid, mis on eelkõige sellised donation või sellise annetuse ja kingituse tüüpi asjad, siis on equity või siis osalustüüpi platvormid, firmade investeerimised, mis nagu Fundwise, ja siis on veel spetsiifilised nagu kinnisvara platvormid, näiteks CrowdEstate ja StateGuru. Et noh, iga ühe kohta on põhimõtteliselt eraldi vastus, et seda on raske öelda. Üldiselt on näha, et kogu see trend on praegu sellisegi päris tugevalt kasvav, mis on ka üks selline võib-olla iseorganiseerumise vorm. Ütleme, kui ma hooandjad tegin, mis meie mõte oligi teha nagu alternatiivne kulka nii-öelda, et meil oleks, et ei ole ainult kulka, vaid on ka mingi teine koht, kuhu poole pöörduda teatud sõltu projektist. Sest enamus, mis meil sealt raha on saanud, on ikkagi olnud kas siis loomingilised asjad ala, muusika, teater, kino, animatsioon, etendus, või siis mingid hariduslikud ja kodanikuühiskonna projektid. Nii et ütleme, see ja no sealt on praeguseks umbes 1,7 miljonit siis läinud umbes 500 projekti. Ja osa on võtnud inimesi 187 riigist. No mis on suur osa on, sest Eesti diaspora üle maailma, aga no osa on ka ingliskeelsed ja venekeelsed inimesi maailma. Nii et selles mõttes ma arvan, et see selgelt, see trend on kasvav ja mitte ainult siin, kogu maailmas. Et näiteks Euroopas see praktiliselt kahekordistus 2015 aasta jooksul siis võrreldes eelmisega. Ma lihtsalt kommentaarin ütlen praegu, tuli pähe selline asi, et just kui võiks see asi siis areneda ka sinnapoole, et kõik need ühisrahastuse või ühisloome initsiatiivid, mis meil on, saavad suurepäraseks ka nagu tagasiside ja kommunikatsiooni kohaks valitsustasandile. Näiteks kui võtta see teaduse uuringute portaal, mis seal oli, Et kui üks hetk näiteks riiklikud struktuurid näevad, et inimesed on pannud sinna alla kõvasti raha, et see tekitab neis nagu omakorda usaldust, et see vist peab olema õige asi ja nagu riik tuleb ka sinna sisse. Mm. Et kas sa näiteks üksid näiteid ka tead, kus on ja nagu crowdsourcing ja siis tuleb sisse sealt nagu avalik sektor ka oma raha. Ja meil on tegelikult kaks näidet Eestis on sel teemal. Üks on igal lapsel oma pill, mida me EV100-ga koos tegime. Eks siis EV100 on riigikantselei all olev, see Eesti 100 programm. Ja siis seal me tegime nii, et põhimõtteliselt seal on iga kool paneb üles oma projektid, kuidas oma neid muusiklasi pille osta. Inimesed panustavad sinna ja siis igale projektile, mis sealt on raha kokku saanud, paneb siis riik või siis EV100 paneb raha otsa. Ja see on selline kaasrahastuse mudel. Et teine analoogne on meil Nordeaga, kes on siis hooandja Nordea koostaja. Et Nordea valib välja oma projekti, mis neile meeldivad. Paneb meile promo juurde ja siis paneb lõpuks raha otsa. Ja siis lisaks sellele, mis inimesed panevad. Et see on ka selline nii-öelda fondi ja või panga ja siis ühisrahastuse koostöö. Kas teadusrahastuse osas on Eestis ka juba selliseid edupeid projekte? Ausalt öeldes ühtegi ei tea praegu, et isenesest ma olen seda ülikoolides näidan seda sama experiment.com-i näiteks, et kas Eestis oleks mõtet midagi sarnast teha või siis kasutada mõne teise riigi analoogse platformi. Aga praeguse seisuga, viimane kord ma rääksin seda teaduskoolis, kus olid teadusõpetajad ja ülikoolide õppejõud, et siis nad arvasid, et võib-olla oleks mõtet mingi sarnane asiga teha Eestis, aga praeguse seisuga keegi muga sealt rohkem ühendust võtnud ei ole, nii et see on suur küsimärk. Sest võib-olla on see, et Eesti kontekst on see liiga väike, et nii niši asja toetada, et see peaks ikkagi rohkem ülemaailmne olema. Jaa, aga suurimad tänud sulle sinu aja eest. Palun nüüd.